الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat mengikuti sekali lagi majlis ilmu yang akan kita isi dengan Al-Asma'ul Husna. Subjek Al-Asma'ul Husna khususnya tentang nama Allah Al-Ahad. Mohon maaf para jemaah yang barangkali pada hari Selasa yang biasanya kita cuti telah merancang untuk pergi ke sesuatu tempat, terpaksa dibatalkan karena ingin menghadiri majlis pada pagi ini. Mudah-mudahan kita semua masing-masing mendapat ganjaran yang besar dari sisi Allah Azza wa Jalla. Kalau Ustaz sendiri, karena esok Rabu yang sepatutnya pelajaran hari ini tidak dapat memberi kuliah karena ada appointment, temu janji, check up di IJN. Lebih-lebih lagi, nama Allah yang akan kita pelajari pada hari ini termasuk nama Allah yang sangat-sangat penting. Al-Ahad. Allah itu Ahad. Apa makna Ahad? Dia tidak sama dengan Wahid. Nah, pertama-tama untuk meyakinkan kita perlu tahu dulu adakah dalil dari Quran atau sunnah Nabi tentang nama Allah Ahad. Jawabnya ada. Semua kita hafal. Dalam surat Al-Ikhlas, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakan hai Muhammad, sesungguhnya Allah itu Ahad. Mengapa Allah tidak sebut Qul huwallahu wahid, tapi Ahad? Dia mempunyai makna tersendiri, lebih daripada makna wahid. Itu sebabnya surah Al-Ikhlas menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam baca satu kali
sama dengan kita baca sepertiga Al-Quran atau 10 juzuk Al-Quran. Bila baca 3 kali surat Al-Ikhlas, kita dapat pahala sama dengan membaca Al-Quran 30 juzuk. Allahu Akbar. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz surat Al-Ikhlas begitu tinggi nilainya, setengah ulama tafsir mengatakan kandungan utama dalam Islam ada 3. Akidah, ibadat, dan muamalat. Hubungan insan dengan insan. Akidah, dalaman, iman, tauhid. Ibadat, mengatur hubungan manusia dengan Allah. Dan yang ketiga, muamalat. Mengatur hubungan antara insan dengan insan. Seperti jual beli, sewa menyewa, pernikahan, dan lain-lain. Kata ulama tafsir dan ulama akidah, ini seolah-olah memberi isyarat. Kalau kita baca sekali surat Al-Ikhlas, sudah cover, sudah dapat menutupi bab akidah. Tinggal kita cari 2 lagi bahagian, yaitu ibadat dan muamalat. Itu sebabnya barangkali jemaah masih ingat Yusuf Islam. Nama asalnya Cat Stephen. Ketika ditanya oleh ABC, Australian Broadcasting, macam BBC, itu British barangkali. Kalau ABC, Australia Broadcasting. Ketika ditanya oleh ABC, mengapa kamu begitu tertarik dengan Islam? Sedangkan sebelumnya kamu beragama lain. Jawab Cat Stephen, jawab Yusuf Islam dengan tegas. Karena di dalam Islam ada konsep ketuhanan yang unik, yang lain daripada yang lain. Dan kita tidak mungkin dapati konsep ketuhanan dalam agama-agama lain. Konsep ketuhanan. Lalu ABC tanya, boleh tak kamu beri hujah, dalil akan kehebatan konsep ketuhanan dalam Islam? Yusuf Islam baca surat Al-Ikhlas. Dijelaskannya makna ahad. Tak sama dengan Tuhan menurut agama lain. Kristian kata Tuhan itu 3, Tuhan itu ada anak. Yahudi kata Uzair itu anak Tuhan. Orang Hindu juga berkeyakinan Tuhan itu banyak. Musyrikin Mekah penyembah berhala mendakwa malaikat-malaikat anak-anak perempuan Tuhan. Tapi Islam tidak. Allah itu ahad. Lalu dijelaskan ahadnya Allah, lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Allahu Akbar. Demikian kelebihannya orang yang belajar. Kita yang sudah puluhan tahun belajar dan dalam beragama Islam,
sudah sampai ke peringkat itu ilmu kita. Ini yang Ustaz ingin dedahkan pada pagi ini. Makna ahad. Sebab turun surat Al-Ikhlas atau asbabun nuzul, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh orang-orang kafir. Apa kata orang kafir? Ya Muhammad, unsub lana rabbak. Beritahu kepada kami salasilah keturunan Tuhanmu. Unsub dari kata nasab. Siapa ibu bapaknya, atuk noyangnya, anak-anaknya, istrinya. Unsub lana rabbak. Segera Allah Subhanahu wa taala turunkan malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad supaya menjawab. Qul, katakan olehmu, hai Muhammad, kepada yang bertanya. Huwallahu ahad. Allah itu Esa. Allahus samad. Allah sumber segala nikmat. Jangan tanya siapa ibu bapa, atuk noyang dan anak-anaknya. Lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak serupa dengan satu atau siapapun juga. Allahu Akbar. Itu sebabnya kata ulama tafsir dan ulama akidah, bila kita baca surat Al-Ikhlas seolah-olah sudah cover sepertiga dari agama kita, yaitu bahagian akidah, bahagian tauhid, bahagian iman. Cuma sayangnya banyak umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, hafal, bukan hanya baca dengan baik, hafal surat Al-Ikhlas. Tapi bila ditanya apa maknanya, banyak yang kabur. Ustaz tak katakan seluruhnya, sebahagian besar. Lebih-lebih lagi mereka yang tidak belajar Al-Asma'ul Husna dan tidak belajar tafsir Al-Quran. Hanya belajar tajwid. Dalil ini diperkuatkan lagi oleh hadis Nabi yang dipanggil dengan hadis Qudsi. Allah berfirman pada Nabi. Qala Allah, Allah telah berfirman. Kadzdzabani banu Adam walam yakul lahu dzalik. Anak Adam telah mendustakan aku, padahal aku tidak demikian. Wa syatamani walam yakun lahu dzalik. Mereka mencerca aku, padahal aku tidak demikian. Fa amma takdzibuhu iyaya fa qawluhu la yu'idani kama bada'ani. Adapun pendustaan manusia terhadap aku, mereka mengatakan aku tidak mampu mengadakan balik manusia, membangkitkan manusia sebagaimana sedia kala. Itu maknanya dusta. Mencipta dari sesuatu yang tidak ada menjadi ada saja mampu, apalagi sekedar mengadakan balik sesuatu yang pernah wujud. Mereka telah mendustakan. Walaysa awwalul khalqi bi ahwan alayya min i'adatihi.
Tidaklah mengadakan balik itu lebih berat bagiku daripada sekedar mengadakan balik. Dengan kata lain, mengadakan balik sesuatu yang pernah ada itu adalah lebih mudah daripada mengadakan sesuatu yang sebelumnya tiada. Itu maksudnya. Wa amma syatmuhu iyaya faquluhu ittakhadallahu walada. Adapun cercaannya kepadaku kononnya aku punya anak. Itu. Mereka mencaci aku, kononnya aku perlu anak. Aku ada anak. Wa anal ahad, aku adalah ahad. As-samad, sumber segala nikmat. Lam alid walam ulad walam yakul li kuf'an ahad. Aku tidak beranak dan tidak diperanakkan, dan aku tidak serupa dengan satu apapun juga. Hadis riwayat Imam Bukhari. Cukuplah dua hujah ini, satu dari Quran, satu dari hadis, membuat kita yakin bahwa Allah itu ahad. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna ahad. Ahad lebih tepat diartikan dengan tunggal. Ahad lebih tepat diartikan dengan esa. Qul huwallahu ahad. Katakan, hai Muhammad, bahwa Allah itu esa. Bahwa Allah itu tunggal. Maknanya tidak berbilang-bilang. Kalau Ustaz boleh jelaskan dengan bahasa bebas, mengingat masa yang sangat terbatas. Manusia tidak boleh dikatakan ahad. Kecuali dalam bentuk negatif. Ma atani ahadun. Ma atani minhum ahadun. Boleh. Tak ada seorang pun yang mendatangi aku, walau seorang. Tak ada dari kalangan mereka yang mendatangi aku, walau seorang. Tidak ada. Itu nafi. Ayat negatif. Itu boleh. Tapi kalau huwa ahadun, tak boleh. Ana ahadun, tak boleh. Itu ayat positif. Ma atani minhum ahadun. Tidak ada dari mereka seorang pun yang mendatangi aku. Ahadun di situ. Satu orang pun tak datang padaku. Apalagi 2, 3, 4. Lagilah tak mungkin. Qalamun wahidun. Pena yang satu. Wahid boleh. Tapi tak boleh ahadun. Untuk memudahkan pemahaman, khasnya jemaah baru, juga jemaah lama, senang saja. Kalau ini wahidun. Mengapa wahidun? Wahidun satu yang boleh menerima pengurangan dan penambahan. Bila kita cabut kepalanya, tutupnya, ini kita tutup.
ini tetap wahid. Kalau kita buka bawahnya atau kita pisahkan antara isinya dengan batangnya, ini tetap wahid. Bila kita tambah isinya, tetap wahid. Sebab dia satu. Kita tambah lagi tutupannya, tetap wahid. Wahid, satu yang boleh menerima penambahan dan pengurangan. Ustaz, satu orang andai kata Ustaz buka kacamata satu, Ustaz angkat ketayap tetap satu, Ustaz pasang balik kacamata satu, Ustaz tanggal jam satu, Ustaz tanggal cincin tetap satu. Begitu juga kalau Ustaz tambah. Karena Ustaz manusia. La samahallah, amit-amit. Mudah-mudahan Allah jauhkan. Andai kata kencing manis seseorang begitu teruk sehingga potong di kakinya dipotong. Bukan hanya satu kakinya, dua kaki dipotong. Dia tetap wahid, satu orang. Allah tidak begitu. Allah Subhanahu wa ta'ala zatnya tidak bertambah dan tidak berkurang. Itu bezanya ahad dengan wahid. Itu sebabnya Allah tidak sebut qul huwallahu wahid. Esanya itu murni, tak memerlukan penambahan dan pengurangan. Itu satu. Dari sudut yang lain pula, wahid dia adalah bilangan. Wahid, isnain, salasa, arba'ah, khamsa. Orang tidak sebut ahad. Tapi wahid. Dia adalah bilangan yang boleh bertambah. Tapi kalau ahad tidak. Demikian hadirin dan hadirat, lebih kurang penjelasan tentang nama Allah Ahad. Nah, sekarang kita sampai ke peringkat apa kesan Pak Ustaz? Kesan positif yang ada pada seseorang bila dia beriman kepada Allah itu Ahad. Apa kesan positifnya? Dia jadi orang yang yakin dengan seyakin-yakinnya bahwa Allah itu satu-satunya. Dari sudut zatnya, dari sudut sifatnya, dari sudut namanya, dari sudut perbuatan-perbuatannya.
Ahad. Hanya Dia saja yang mampu. Jadi keesaan Allah itu, ketunggalan Allah itu sempurnanya secara mutlak. Bukan saja Allah itu tidak berbilang, itu makna ahad, bukan wahid. Namanya juga tidak berbilang. Maksud Ustaz, tidak ada yang boleh menyamakan nama Allah secara hakiki. Ustaz pernah sebut, sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk, tapi hanya dalam lafaz. Al-Ustazu hayyun. Ustaz hidup. Allahu hayyun. Allah hidup. Dalam bahasa Arab sama-sama hayyun. Al-Ustazu mutakallimun. Ustaz berkata-kata. Allahu mutakallimun. Ustaz sami'un. Ustaz mendengar. Ustaz basirun. Ustaz melihat. Tetapi hidup, makna hidup, makna mendengar, makna melihat, makna berkata-kata yang ada di sisi Allah satu-satunya yang seperti itu. Hidup Ustaz macam hidup bapa-bapa dan ibu-ibu. Hidup kita sama dengan hidup makhluk lain. Malaikat ke, jin ke, binatang ke, sama. Manusia ke, yaitu hidup yang bermula dan berakhir dengan kematian. Satu-satunya hidup yang tidak demikian hanya hidup di sisi Allah. Dia hidup tidak bermula dan dia hidup tidak berakhir. Hatta para malaikat, hatta insan yang paling sempurna Nabi Muhammad, juga ada ibu bapa atau nenek, juga ada anak-anak, ada pasangan. Makna hidup satu-satunya yang dimiliki oleh Allah beza dengan makhluk. Kiaskanlah mendengarnya Allah, melihatnya Allah, berkata-katanya Allah. Ustaz jelaskan beberapa hari yang lalu. Al-Quran kalamullah, kata-kata Allah, ucapan Allah. CD, kaset, ucapan udai. Beza. Udai dalam ceramah live seperti ini ke, dalam kaset ke, dalam CD ke, yang durasinya 1 jam, beratus-ratus kali Ustaz tarik nafas. Kita bila baca Quran, beratus-ratus kali untuk menamatkan 1 juzuk. Tapi Allah berkata-kata biduni tanafus. Allah berkata-kata tanpa bernafas. Macam mana? Jangan tanya. Yang penting Allah tak sama dengan kita. Itu dia maksud daripada Allah itu ahad. Itu sebabnya Aisyah radhiyallahu anha pernah disuruh
oleh baginda Rasul, Aisyah, sebelum kamu tidur, baca Quran hingga khatam. Aisyah heran, ya Rasulullah, macam mana anda khatamkan Al-Quran sebelum tidur? Kata Nabi, kamu bacakan sajalah surat Al-Ikhlas sebanyak 3 kali. Ulang. Sebab fadilat surat Al-Ikhlas sekali baca sama dengan 10 juzuk atau sepertiga Al-Quran. Bila 3 kali, maknanya 30 juzuk. Oh, macam itu. Ini satu sudut lagi. Dari sudut pahala. Sama dengan membaca satu Al-Quran 30 juzuk bila diulang 3 kali. Itu sebabnya Ustaz pernah nasihatkan cucu-cucu. Berdasarkan pengalaman. Cucu yang akan ujian, exam, UPSR ke, SPM ke, sebelum masuk kelas, baca surat Al-Ikhlas 3 kali. Berdasarkan pengalaman atau jadi, pernah interview akan belajar di Madinah. Tahun 72, 50 tahun yang lalu. Kalau lulus, boleh menyambung ke Madinah. Sebelum masuk, muqabalah syakhsiyah, interview. Sebab hati berdebar-debar, takut-takut tidak lulus. Ustaz punya inisiatif, teringat baca Quran sebagai tawasul. Baca Quran yang pahalanya 30 juzuk bila baca surat Al-Ikhlas 3 kali. Sebelum dipanggil, Ustaz baca surat Al-Ikhlas 3 kali. Kemudian masuk, di interview, Alhamdulillah, jiwa tenang. Tidak gugup. Tenang menjawab soalan satu demi satu. Dan Alhamdulillah akhirnya lulus dengan cemerlang. Ustaz tidak kata itu dari Nabi. Khibrah. Yaitu Ustaz pernah coba. Perturunkan kepada cucu, kepada anak. Alhamdulillah. Dan jangan kata itu dari Nabi. Bukan dari Nabi. Tapi pengalaman. Apalagi Al-Quran itu adalah nur. Al-Quran itu hidayah. Quran itu petunjuk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan tentang nama Allah Al-Ahad. Dan Ustaz pesan, jangan lupa share semampu yang boleh kepada kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat. Berikut ini